meil on olemas üks teos, üks Eesti muusikas on olnud Anti Marguste kirjutas ühe teose, kus on niisugune tekst, et küll on hea olla, no ollala, no nii hea on olla, no nii hea on olla, no ollala, õissessa, no nii hea on olla. Ja siis lõpus on, pole midagi, küll see kõik läheb mööda. Laulas see vielä, mida see oli? Ma viisi ei mäleta, aga see tunne oli nii, et kaks minutit oli, küll on hea olla, no nii hea on olla, no nii hea on olla. Ja siis pole midagi, see läheb mööda. Sama muusika. Ärge hakake uut. See on jätk sellele, mis on olnud. Samas dünaamikas, absoluutselt samas. Üks takt enne 37. Ja üks. Aitäh! Valdid veedikse kergemalt minemad. Üks kord veel. Üks enne 37. Üks. Ärge nüüd ette laulge selle pärast. Vaadake veidi tempot. Kohe teist paluks. Tänan. Võtke viimased noodid veidikene kergemalt, lühemalt, väiksed punktid ja siis para, mitte para, para, klid, para. Väike kergendusega, legero, 38, sanctum, 1, 2, 3, 1, 2, para, sa tahad taga para, para, raha. Väike niisugune kergus peale. Veel kord. Üks, kaks. Terror. Tu, reks, tekst, tekst. Ja algus ja lõpp. Tu, reks, fikseerige. Ainult algus, lõpp, läkselt, läkselt. Üks, kaks. Tu, reks, glorie, Kriste. Fire! Ja teate, esimene noot kohe nii minema kui vähem, suund sisse kohe. Kriste, Kriste, kaks viimast akordi. Kriste. Ja, okei, väga hea. Siin on nüüd see, et sa oled ti-ta-ta-ta. Et sellele kolmkõla noodile annaks ruumi pika noodi vahele. Et see minek ja kohe cello. Olge lahked. Näeme, 41. Ja. Eelnevad proovid, mis nüüd on enne moodsate reekvemi ja te deumi, mis me teeme siin väljaspool
Tallinnat, et puhkus sulaks töösse paremini üle. Ja selle plaagri mõte on ju ka tutustada veidi repertuaari, mis tuleb ka hiljem selle hooaja jooksul. Siin Veljatormis tutustas oma uut teost, uut oratooriumi, homme tuleb Arvo Pärt, õpime uut teost. Ja ka orkestriga nees plaadistamine, Eino Elleri muusika plaadistamine. Eino Eller oli Arvo Pärdi õpetaja ja selles suhtes on väga huvitav õppida ka Arvo Pärdi õpetaja loomingut. Need on niisugused hetked, kus me saame rohkem kontsentreeruda muusikale, sest tavaline rutiine töö, mis Tallinnas toimub, see ikka viib ka mõtted mujale, sest paljud muusikud töötavad mitmes erinevas kollektiivis ja et saada kontsentreerima täielikult ühele liinile on vajalik. Kui ma jälle võrdlen nende teiste kooridega, mis mul on, et Madalmaade koori ja Rootsi raadiokooriga, siis Eesti koor tundub mulle nagu niisugune oma kätetöö. Rohkem ta on niisugune käsitöö ja selle käsitöö head ja vead on kõik endal väga hästi tunda. Nii et kõik see, mis on loodud kooriga muusikalise niisuguse sõnumi osas, mida mul maailmale kooriga on öelda, kõik see repertuaar, see stiil, see programmide hulk, plaadistused, see on nagu oma seatud tee. Kui ma olen väljaspool peadirigent, siis ma olen seal juba üks osaline sellest tööst, mis on juba enne mind tehtud. Enne mind Stockholmil on olnud Erik Eriksson mitukümmend aastat ehitanud üles Euroopa koorikultuuri tähtsamate plaadistustega, tähtsamate kvaliteetidega, oma esteetika. Aga siin me oleme seda püüdnud ise teha, sest kutseline koorilaul on küllaltki noor professioon maailmas. Aga niisugust palgalisi lauljaid maailmas palju ei ole. Nii et see Madalmaade kammerkoor, kus olen, see on üks, Rootsi teine ja seal mõned raadiokoorid veel maailmas on, aga neid ei ole palju. Nii et see on igas kohas on see kutseline koor tekinud erinevast ideest. Ja siin selle kammerkooriga need ideed olen nagu ise sünnitanud ja selle tõttu tundub see suhe oma kooriga väga nii soe ja südamlik. Oliko vaikea liite myöhemmin tähän kuorotoimintaan orkesteriin? Meie repertuaari loogika viis sinna maani. Selles saanris on tohutult palju muusikat, mis on jaotatud niisugusele muusikaliste üksuste vahel nagu kammerorkester ja kammerkoor ja meie üks mingi arengu etapp oli barokkmuusika ja ma olen püüdnud juhatada rohkem muusikat, mitte koori ja selle tõttu on niisugune koosseis 11 täiendav, kui orkestriga töötan, siis tihti peale ma palun orkestri laulda ja kui töötan kooriga, siis me palun kooril olla instrumentaalselt täpsem. Nii et see üksteise kuulamine, pillide ja laulete kuulema minu jaoks on niisugune täiuslik harmoonia muusikas ja seda ma soovin hoida.
Eestis on väga suur folkloori pärand. Aga folkloor on igal maakonnal erinev ja see ei ole toonud rahvast ühte. Rahvast on ühte laulma toonud laulupeo kultuur, mis on omakorda seotud vähe poliitilise liiniga, rahvusliku vabadus püüdlusega ja rahvusliku kultuuri eneseteaduse tõusuga. Nest Eesti esimesed professionaalsed muusikud ju hakkasid õppima alles muusikat eelmise sajandi lõpus. Nii et selle ajal oli Euroopa muusikas oi kui palju partiture loodud. Nii et Eesti muusika Eesti keelt kõnelevate heliloojate produktsioon on vaevalt sajand pikk. Nii et selle sajandiga võimegi meie kutselist muusikakultuuri pidada. Nii et see on huvitav olnud õppida maailma muusikat teistest sajanditest ja ma arvan, et see, et eesti keelt kõnelevad heliloojad hakkasid ka muusikat looma, see ei ole midagi erilist. Nad tõid lihtsalt sinna vikerkaare oma värvi juurde tänu sellele võibolla kohati meie folkloorsele pinnasele. Ja et maailm sai teada ka, et selles muusika maailmas on ka niisuguseid värve. Et jõud on alguses selles jampampampab, selle üle oktavi hüppes on jõud ja siis ta ei saa enam meie furtsu peale sanktus. Algus tuli ajal. Rütm. Tempo. Üks ja. Paan. Pass, püüdke rahulikult nii, ma pean nagu ink kinni mängima. Tim, tam, jam, pam, tim, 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 pam. Nii et üle ühe lihtsalt nii lase vabaks kogu see kontinu. Kolm ja neli, jah. Teine kaheksandik tuleb juba, kiiremini. Tim, pam, fim, pam, pim, läks, kolm, neli. Ja. Aitäh, et see. Teeme nüüd kümmenendus. Fam, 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 fim, fam, fam, pa. Tan, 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 sin, tan. Viime teise gruppetosse ja siis tagasi. Sant, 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 sint, sant, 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 sint, sant, sant, sant. Arvo Pärt on tihti peale olnud meie koori juures nagu oma teoste niisuguse viimistlemise ja arendamise etapis. Sõnaga ta saab võibolla veel ka niimoodi töö käigus veel midagi muuta ja midagi veel juurde panna või maha võtta. Ja meie koostöö sujub Arvo Pärdiga minule tundub, et väga hästi. Me saame temast väga, väga hästi aru, aga loomulikult kõige suurem osakaal on siin siiski vist see, et Arvo Pärdil on just Tõnu Kaljustega mingisugune eriline kontakt, mis võibolla mõjub hästi mõlemale, nii dirigentile kui heliloojale. Pärdi muusikast üldse siis, mis mulle on võibolla viimased paar aastat väga oluline. Pärt on ise kuskil öelnud ka, et tal on tähtsam, kõige tähtsam on see, mis on nootide vahel. Kas siis vaikus või kuidas me seda nimetame. Seda on üha raskem ka leida. Noh, kolleegid võivad ka kindlasti öelda, et kui me Pärti esitame ükskõik kas kontsertidel või salvestame, siis alati tekib tähelepanu vaikusele, õigemini selle puudumisele, sest kogu aeg on mingid mürad. Pärt nõuab nagu eriti seda, et vahepeal saaks kuulata seda, mis on seal muusika taga. Deum kuulub Pärti
teise loomingu perioodi, kus ta on jäänud nagu tagasihoidlikumaks oma väljendusvahendite juures, läinud lähemale sellele minimalistlikule põhimõttele ja samal ajal siiski on säilitanud niukesed emotsionaalsed puhangud selles teoses endas. Selle tõttu on ta niisugune eriline teos ja võib-olla see oli meie jaoks tegi natukene lihtsamaks. Minkälainen sinu mielestä on Pärtin maailma? Lõputu. Universum. Kus sees on ja kus sees on just on rahu. Näedab ja noh, seda ju on kirjutatud palju ja need puhtad kõlad ja aga ikka et jõuda sisemise rahuni. Mina tunnen nii. Seal on orkestri poolel prepareeritud klaver ja üks selline huvitav kõlavärvi juurde andev burdoon, mida mina praegu nüüd mängin kahe lindiga. See on ühe idamaise pärituluga tuuleharf, mingi taoline rahvapill, mida ta on siis lindistanud ja seda veel omakorda okta vallapoole toonud ja siis on saanud kaks sellist heli sinna alla, mis annavad sellele väga huvitava kõlavärvi. Ja seda teost on alati väga huvitav laulda. Selle kulminatsioon raputab alati juukse juurteni. Ja Pärdi muusika sees on alati väga hea olla ja selles muusikas on hea ennast tunda. No, Pärdi teostega on alati see, et üldse, et koor ja dirigent ja orkester, et kõik on nagu samuti nagu kaasautorid või nad, nendes sõltub õudselt palju, milline see teos lõpuks välja näeb. Et, no, Arvo Pärt ei ole ise ka annate kindel, kui ta tuleb esimese proovi, et kas see teos saab täpselt selline või teissugune. Ja ma arvan, et just tänu meie koorile on see ja Tõnu Kaljustele on see Deum saanud vaat sellise kuju, nagu ta täna kõlab. See on nii võimas, et esimeses proovis ma ei suutnud, ma lausin siin laagris seda esimest korda. Esimeses proovis ma ei olnud üldse võimeline kaasa laulma, sest see elamus ja see kogemus oli niivõrd võimas, et see mattis hinge. Tõesti, see oli vapustav. Võib-olla esimesed noodi natukene vaiksemalt teha, et see muusika nagu kasvaks selle lindhardisest välja. Tähendab, aktiivsus jääb, aga võib-olla dünaamiliselt esimesed paar praasi nagu vaiksemalt või paar tahti. Need triolid. Selge. Meie väike 65 takt. Muudame ära mezzofortest piano peale, et on algus. Päris algus. Päris algus ja siis juurde. Nii nagu te ütlesite, et koor kasvab sellest klaveri ruumist välja. Juh. Nii kasvab orkester välja sellest vindhaarist. Üks enne 65. Üks kord veel, olge lahti. This piece was recorded first time to Estonian radio, and I didn't know personally Arvo Pärt before this recording. After this, when I sent tape to Arvo to Berlin, he called me back and let's make recording to ECM, and then we start to make productions together. And
second important connection with Arvo Pärt was with Berliner Mass. He writes orchestral version for us. First version was to organ and to choir, for organ and to choir. And then we continue with litany and now with canon, and we plan to record several new works with him. But before Veljo Tormis was in my repertoire, mostly Baroque music and Veljo Tormis Estonian music. And Arvo Pärt bring to my repertoire a very special feeling. I must say that I was in this situation in musical world, and I need his music. It was like some therapy for me. And Arvo Pärt connect inside me many experiences of old music and contemporary music. The same time I feel deep connection with Estonian old folklore too. You know, several Magnificat, several Te Deums. Magnificat. Arvo Pärt Magnificat. Magnificat. Te Deum, laudamus. Te Deum. He read text by other way. There are more inside reading. He didn't take the meaning of word, the first meaning, what you mean, the Magnificat, Te Deum. No, there is other distance, and I need this sometimes. When I studied in Estonian Music Academy, then I have a little choir there, and it was around 70s. In the beginning of 70s. And at the same time, father was children choir conductor. This children choir calls Ellerhain. And old singers of children choir wants to sing more after children choir. And they organized chamber choir Ellerhain. And then my father asked me to conduct this choir, because my choir in Music Academy was a little small, 12 singers only. Then we sing this old music, Orchegem, Dunstable, and Defi, and this very old music. And his choir, our old children choir, members choir, was big, was 40 singers. And then I start to work with them. It was something, 71. Yeah. I was student, and after first winning in international choir competition in 75, I start to plan my life in direction professional choir music. And after 81, it was lucky year when I can fix this choir in Estonia, in Tallinn. And then I changed choir name, Estonian Philharmonic Chamber Choir.